Xab npe di, hello, nyob zoo, khiv thwm caub, khuej hav caub khuej mas caub di cai lais na. Khaum cai phoj mej phib noob Moob, khaum cai phoj mej phib noob Laus, phab xov xwm Moob txhua txhua tus na. Ntawm no kuv yog uas Tub Fwj Kuab xeem Vaj, kuv nyob Amelikas teb, kuv nyob rau Xeev Phau na. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj thib 19 los cov kwv tij, zoo siab hnub no kuv tuaj saib nej na. Kuv lub npe hu ua Fwj Kuab xeem Vaj nyob teb chaws Amelikas, kuv nyob lub zos Xeev Phau lawm. Hnub no zoo siab zoo ntsws zoo plab zoo plawv tuaj nyob ntawm no hais rau nej hais tias kuv tseem nco nco nej thiab na, nej puas nco kuv thiab? Kuv nco txog nej ib tsoom phooj ywg na. Nej puas muaj kev kho siab, nej puas muaj kev kaj siab os? Kuv cia siab hais tias nej ib txhia yuav tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi no na, tiam sis muaj ib txhia nyuaj nyuaj siab kho siab thiab na. Muaj ib txhia muaj muaj nyiaj, ib txhia pluag pluag na mog. Ua neeg nyob muaj peb yam na. Yam ib, ua neej raws tuaj hmoo, yam ob, ua neej raws kev txawj ntse, yam peb ua neej raws peev xwm na mog. Peb ua neej nyob los pem ntuj los nyias muaj nyias tuaj hmoo na mog. Txhob xav hais tias koj tus kheej tsis muaj nuj nqis, koj tus kheej muaj nuj nqis tshaj plaws na mog. Koj thiab kuv peb muaj txoj sia, muaj ntsuj plig ces peb yog muaj nuj nqis na. Ua neej nyob peb muaj nim no ib tug plig nrog nraim peb os, paub qhov zoo qhov phem na mog. Hmo ntuj ces peb tus plig ntawd mus laj lab ngos, peb yeej npau suav puas ub puas no na. Thaum uas koj niam koj txiv txeeb nyob hauv plab ces twb muaj koj tus plig na, ok. Thaum uas koj niam koj txiv nkawd pw ua ke no, cov roj ntsha los ua ke na, cov kab me nyuam ua ke na, ces tsis tau muaj ntsuj plig os. Thaum uas koj niam koj txiv muab koj nyob hauv nkawd plab ne, nkawd twb, koj muaj txoj sia kiag na, koj muaj qhov muag, muaj taub hau, muaj paj hlwb, koj muaj lub cev ntawm koj muaj ntsuj plig na. Hais rau nej paub hais tias ua neej nyob yug los tiam no, txawm peb yuav txom nyem yuav pluag yuav muaj npaum li cas los tsis tseem ceeb na. Tseem ceeb ces koj tus kheej, koj lub neej, koj poj niam me nyuam, koj tus txiv, koj cov nyiaj nkaus xwb na. Thaum koj yuav tuag yuav mob mob pw hauv mus los kawg koj cov me nyuam tu koj xwb os na, thiab koj tus txiv tu koj xwb nkaus xwb na. Ib tsoom Hmoob, ua neej nyob yuav tsum sib hlub thaum ciaj sia, thaum tuag lawm ces txawm quaj yuav nyiav npaum li cas los peb tsis hnov na mog. Ua neej nyob xav kom peb txhob tawj tuag na, xav kom txoj sia ntev ntev xwb. Tiam sis cas pes kawg tias muaj mob muaj nkeeg ces kawg tau tuag no na mog. Hais rau koj thiab koj tsev neeg nej tias ua neej nyob ib tiam xwb, phab lwm tiam ces ntshe nco qab lawm na, peb tsis pom na mog, lam hais kom zoo siab xwb os. Tiam no ua neej nyob koj muaj noj muaj haus li cas li ntawd, koj txoj kev xav, koj txoj kev ntshaw, txoj kev txom nyem, txoj kev muaj kev pluag los ntawm qhov koj ua neeg zoo xwb. Thov nco ntsoov hais tias koj lub neej, koj txoj kev ua neej los li cas li ntawd, tsis txhob mus ntshaw tus neeg muaj txiag nplua nuj, txhob mus ntshaw tus neeg txawj ntse nawb mog. Nco ntsoov hais tias koj muaj nuj nqis tshaj plaws txhua yam, tiam sis Muaj ib txhia kuj nyiam yus hlub yus thiab, muaj ib txhia kuj tsis nyiam yus li, muaj ib tsoom Hmoob. Zoo siab hais tias hnub no tau tuaj ntsib koj nyob hauv YouTube no nawb mog. Kuv cia siab hais tias koj tus kheej koj tsev neeg nej yuav tsis muaj kev nyuaj siab, zoo siab zoo ntsws nawb mog. Txhob xav ntau yam, koj lub paj hlwb twb tsis nyuaj siab nawb mog. Txoj kev nyuaj siab ces muaj rau txhua tus nawb mog. Tus ruam tus ntse tus muaj tus pluag los puav leej muaj kev nyuaj siab ib yam na. Txhob tag kev cia siab, txhob nyuaj siab koj tus kheej. Koj tseem tshuav ntev ntev ntawm yav pem suab. Qhia rau koj paub hais tias ua neej nyob tsis ntev peb twb laus luj zus lawm. Xyov ib hnub twg peb puas sib pom nawb mog cov kwv tij thiab cov me nkauj muam. Peb nyob qhov twg lawm los nco ntsoov hais tias peb yog ib tug neeg tseem ceeb muaj nuj nqis tshaj plaws no nawb. Kuv yog Tub Fwj Kuab. Hnub no kuv tuaj nyob rau hauv YouTube no hais rau nej paub hais tias kuv yog ib tug neeg txom nyem thiab os. Kuv tsis muaj poj niam me nyuam, kuv tsis muaj nyiaj na, kuv txom nyem thiab na. Leej twg muaj tus ntxhais twg phim kuv no pab nrhiav rau kuv thiab na. Kuv muaj hnub nyoog 60 xyoo thiab na. Leej twg muaj cov poj niam uas tsis muaj txiv, tub kav yuav txiv tuaj nrhiav kuv na. Kuv yog neeg tsim txiaj na, kuv paub cai, kuv paub qab hau, kuv tsis haus npes, tsis haus cawv, tsis haus luam yeeb na. Kuv tsis tu txiaj yuam pom na. Kuv tsis noj kab aub, kuv tsis noj kab nas na, ok. Kuv tsis nrog luag tu txiaj yuam pom, kuv tsis nrog luag mus ua haus cawv haus npias haus luam yeeb. Kuv nyiam noj mov ntse dej, ntxuag ntsev ntxuag kua txob, kuv noj mov ntxuag nim no txiv tsawb liab no, kuv noj mov ntxuag nqaij ntses xwb, ok. Hais nej paub hais tias kuv yog hom neeg uas siab zoo siab ntev siab loj, kuv nyiam coj zoo xwb, tiam sis ib txhia twb tsis nyiam kuv na mog. Luag tej loj zoo nkauj zoo nraug, luag tej muaj txiaj muaj nkawm, luag tej muaj kev vam meej txawj ntse, luag txawj khwv nyiaj na. Ho kuv ces kuv txom txom nyem ib yam nej os, kuv tsis muaj poj niam me nyuam na. Kuv ntshaw poj niam txhua txhua hmo, tej hmo ces npau suav pom poj niam dab no kuv tham npau suav xwb na. Tiam no kuv hmoov phem phem na. Tiam no tu siab hais tias kuv hmoov phem phem kawg. Kuv ib txwm yug los tsis loj tsis nraug, tsis muaj nyiaj tsis muaj kev nplua nuj na. Hais rau nej paub hais tias kuv tus no kuv txom txom nyem os, kuv tsis muaj poj niam me nyuam na, kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj kub coj, kuv tshuav ib choj twb ob lub npib liaj xwb na, ok. Luag tej muaj poj niam zoo nkauj puag pw txhua txhua hmo, luag tsis nyuaj siab li kuv na. Luag tej muaj kev vam meej txawj ntse, muaj nyiaj nplua nuj, luag tej muaj txhua yam txhua tsav, kuv tsis muaj na. Hais nej paub li ntawd, ib tsoom Hmoob. Kuv nco ntsoov hais tias muaj nej muaj koj thiab ib tsoom Hmoob, ib txhia kuj tseem hlub kuv thiab ntshua tau kuv thiab nawb mog. Ua neej nyob txhob xav kev nyuaj siab rau koj tus kheej nawb mog. Neb ob niam txiv, neb ib niam txiv txom nyem npaum li cas los tsis tseem ceeb. Tseem ceeb tiag ces neb ob niam txiv txawj sib zam txim, txawj hais lus zoo nkaus xwb nawb mog. Thaum ib tug nyuaj siab lawm ces ua tib lus ntxias nawb mog. Txhob sib cav sib ceg, txhob sib thuam, txhob sib nrauj sib tso nawb mog. Zoo siab hnub no los tuaj ntsib koj nyob rau hauv YouTube no nawb. Kuv cia siab hais tias nej ib tsoom Hmoob, tsoom mloog sawv daws yuav tau txais kev kaj nrig tshaj plaws rau lub neej tom ntej no mus. Hais rau nej paub hais tias kuv muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav, tsis pom qab piav qhia leej twg na, es thiaj tuaj piav qhia nej xwb os na. Kuv tsis muaj nyiaj tsis muaj kub os, kuv tshuav ob lub qhov muag na. Kuv tsis muaj poj niam me nyuam, kuv tsis muaj tsheb tsav na, kuv caij lus thij xwb os na. Kuv tsim txiaj, kuv tsis haus cawv tsis haus luam yeeb os. Kuv yog hom neeg uas nyiam nyiam mus nuv ntses thiab mus na ua si lom zem tom tej chaw ua si xwb, kuv tsis mus tus txiaj ntawm chaw tus txiaj. Kuv yog neeg uas ntawm no, kuv yog neeg uas tais caus thiab na. Hais rau nej paub hais tias ua neeg nyob muaj ib txhia kuj tsis nyiam yus thiab kuj cem yus thiab, ib txhia kuj nyiam yus thiab no na. Lawv nyiam yus tseg nyiam los ntawm yus muaj nyiaj, yus siab zoo siab ntev ces lawv nyiam yus xwb na mog. Txhob xav hais tias koj tus kheej txom txom nyem luag tsis nyiam koj no na, tsis li ntawd. Tus neeg nyiam koj, nyiam nej txhua txhua tus yog tus neeg siab zoo xwb na. Hnub no zoo siab tuaj ntsib koj na mog phooj ywg. Kuv yog Kuab Vaj, es no xav hais tias hnub no nej txhua txhua tus yuav tsis muaj kev nyuaj siab, nej yuav zoo siab tu siab ntso ua neej nyob. Txawm laus li peb no lawm los puas chawj nawb mog. Kho kho kuv siab xyov yuav ciaj yuav tuag nawb. Kuv tsis muaj poj niam puag pw, kuv ntshai poj niam hmo ntuj. Tej hmo ces npau suav pom poj niam dab nrog kuv tham npau suav xwb nawb. Nej loj nej zoo nraug, nej muaj nyiaj nplua nuj, nej tsis kho siab nawb. Nej muaj kev kawm, nej muaj kev khwv nyiaj khwv txiaj, nej tsis txom nyem li kuv nawb. Kuv txom txom nyem kuv thiaj muaj tswv yim khwv nyiaj os nawb. Tiam sis kuv siab zoo kuv hlub nej na, kuv nco nej na. Nej ib txhia muaj muaj nyiaj tsis nco kuv na, yog nej tsis hlub kuv na. Hnub no zoo hnub es zoo siab tau tuaj pom koj nyob hauv YouTube no na. Koj nyob li cas, koj puas noj qab haus huv thiab? Yuav tsum tau paub noj paub haus thiab thiaj tsis muaj mob nawb mog. Tsis txhob nrog luag haus cawv haus luam yeeb, txhob nrog luag mus ua tshuaj nees txhaum cai nawb mog. Ib tsoom Hmoob, peb cov Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog ib txhia tus tub hluas mus ua dog ua dig rau kwv tij neej nkuaj, mas kuv tu siab kawg li nawb Hmoob nawb. Txom txom nyem los txhob mus nrog luag ua yeeb ua tshuaj nawb mog. Muaj li cas noj li ntawd xwb nawb ib tsoom Hmoob nawb. Nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv nyob ntawm no, kuv hlub nej. Kuv tsis muaj nyiaj pub nej los kuv muaj tswv yim zoo qhia nej os nawb. Nyob qhov twg lawm los nco ntsoov hais tias kuv tseem nyob nraum qub noj nraum qub thiab. Nco nco nej thiab xwb os mog. Ua neeg nyob tiam no, xav kom nej thiab peb nyob ua ke, muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv, peb cia li tsim txiaj nawb mog. Peb tsis muaj teb muaj chaw nyob ces peb nyob qhov twg xwb los luag tsis nyiam peb cov Hmoob dub hau nawb. Hais rau nej paub hais tias muaj ib hnub twg peb yuav sib pom tom tej kev, peb yuav sib hu sib tham ua ke. Vim hais tias ua neej nyob ntev ntev xyov puas sib ntsib lawm na, nyias laus nyias ces xyov peb puas sib pom na mog. Kuv ces kuv twb muaj hnub nyoog 50 60 thiab na, muaj muaj mob thiab xyov puas yuav pom nej lawm na. Xav hais tias hnub no tuaj ntsib nej nyob ntawm YouTube no, peb ib tsoom Hmoob tu tu lub siab mog. Nej puas muaj kev tu siab li kuv? Nej tsis muaj los ib yam nkaus li kuv thiab. Nej muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, nej muaj kev txawm kawm ntxwm kawm ntse, nej muaj kev noj kev haus, nej tsis kho siab nawb. Nej muaj me tub me nyuam, nej muaj niam tais yawm txiv, nej muaj dab laug yawm yij pab nej, nej tsis kho siab na. Kuv ces kuv txom txom nyem, kuv tsis muaj tus hlub na. Kuv tsis muaj nyiaj thiab na, kuv tsuas noj nyog nyob nyog xwb na. Hais nej paub hais tias kuv yog hom neeg uas lus tsawg tsawg thiab na. Ib hnub twg ntshe tsis muaj kuv, ntshe nej tsis nco kuv na. Ua ciav nej kwv tij neej tsa Hmoob es, nej puas nco txog lub neej yav tag los es, thaum peb me kwv tij neej tsa Hmoob Nyob puav pem tom roob peb nom mob kuav cem kuav xuab, sib hlub mus sib tshua me kwv tij neej tsa Hmoob es. Yog cas nim no peb tuaj txog luag chaw los kuv ham tseem nco nco txog nej mas ib yam tsoom Hmoob. Nej puas nyob txhim mus nyob txhua, cov me kwv tij mus kwv luag. Yog xav txog peb tej niam tej txiv tej pog mus tej yawg, nco nco peb lub me neej Hmoob es, thaum nyob puag pem roob es, peb nom mob kuav cem kuav xuab nrog zaub tsuag, peb ham tseem sib sib hlub me kwv tij Hmoob es. Yog cas nim no peb nyob luag teb luag chaw, peb nom qas mus nyob zoo los ham tseem nco nco yus ntsoov es, nej txhua txhua tus me kwv tij Hmoob es. Yog nco nco kuv tej kwv tej tij, nco nco kuv niam kuv txiv, lub me neej puag thaum ub os me kwv tij Hmoob es. Hnub no zoo cas mus zoo hnub es kuv tuaj nyob ntawm lub me xov tooj cua es, xa suab rau nej mloog me kwv tij neej tsa Hmoob. Zoo lub me siab tuaj nyob ntawm no tuaj hais rau nej mloog me kwv tij Hmoob es. Yog nco nco peb tej niam tej txiv tej pog mus tej yawg, thaum nyob qub teb mus qub chaw no, nqes qaib mus qab txhais, nco nej txhua txhua tus. Nco lub me pas tsiab peb caug yav ntuj puag thaum ub, peb nyob puag pem tom roob siab, xav txhim mus xav txhua los ho rov los kua muag me ib yam tsoom Hmoob. Hnub no zoo cas zoo nyoog es kuv tuaj nyob ntawm no hais rau nej mloog me kwv tij Hmoob es. Yog nco nco nej txhua tus nej puas nom qas mus pw suab. Hnub no ho rov nco nco peb ib tsoom me phooj ywg kwv luag nyob sab ntuj puag nraum ub es. Xav txog es lub me kua muag yuav nrog me kwv tij Hmoob es. Yog nco nco peb haiv me Hmoob es tawg teb mus tawg chaw, mus nyob ntxeev ntug puag nraum no los ham tseem nco nco nej txhua tus. Yuav ua li cas thiaj tau rov sib ntsib os me kwv tij Hmoob es. Yog thov zam txheej na, kuv nrog hais xwb, tsis paub hais lam moo na mog, yuam kev na. Nej puas xav hais tias ib hnub twg peb yuav muaj teb muaj chaw no na? Kuv xav tias tsis muaj lawm na mog. Hais rau peb cov Hmoob ua teb ua chaw kom tseg txoj kev ua teb ua chaw tsis muaj ntxiv na. Nim no luag twb muab teb chaws Fab ua av tag lawm. Nim no Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb tsis muaj av rau peb nyob na. Peb Hmoob ntse ntshaw ua nom ua tswv, ua thawj coj. Peb Hmoob niaj hnub sib cav sib ceg hais tias yuav muaj av nyob no tsis muaj lawm na. Ib txhia tseem npau suav nruab hnub hais tias yuav muaj teb muaj chaw no mas tu siab thiab los kua muag lawm. Nim no niaj mab niaj sua twb muab av aws tag lawm. Niaj mab niaj sua twb muab txoj roob hauv pes khawb kub tag lawm es yuav muaj teb chaws nyob lawm. Kuv hnov ib txhia Hmoob tseem ntshaw ua nom ua tswv ua thawj coj no ces xyov li lauj. Niaj hnub no ces tsis muaj av peb nyob lawm, ib daim av yog peb nti plaub nti tsib nti tuaj lawm. Ib nyuag qhov av lub tsev xwb twb yog peb plaub phav lawm. Es hnub no zoo siab tuaj ntsib koj na mag peb phooj ywg, cov me nkauj muam, cov me tub ntsuag ntxhais ntsuag, cov me kwv tij kwv luag, nej ib txhia ua ntsuag niam ntsuag txiv, ua tub ntsuag kiv los txhob tu siab na. Txhob tu siab txhob quaj, txhob nyiav txhob seev na mog. Khwv tsis tau os na. Txhob xav txog txoj kev yav tag los lawm, ua rau koj mob hlwb na. Nyob ze mas kuv pab so koj lub kua muag na. Cov me kwv tij phooj ywg, kuv los kuj nyob nraum qub thiab na, kho kho siab thiaj li tuaj nyob rau hauv YouTube no piav nej mloog xwb na. Zoo siab hais tias lub ntiaj teb no muaj txhua yam txhua tsav, muaj me kab me noog me ntsaum me huab me cua, muaj txhua yam rau peb nawb mog. Ib hnub twg peb laus laus peb yuav tuag ntshe peb yuav tsis pom lub ntiaj teb no ntxiv na. Ib tsoom kwv tij, xav hais tias ib hnub twg ntshe kuv yuav tsis pom nej no na, kuv twb laus thiab, kuv muaj hnub nyoog 50 60 xyoo thiab na. Ib hnub no ces hais ncaj nej tias kuv chaw mos tsis muaj zog na, tso zis yawg poob ntawm taw xwb na. Laus li kuv no ces hais ncaj tias tso zis yawg poob ntawm taw xwb na, tsis muaj zog qhov twg tuaj los na, tshuav qhov nrig pas lawm xwb ib tsoom Hmoob. Li ntawd nawb mog, sib ntsib dua na. Hais rau nej paub hais tias Nplog teb nws muaj tus tsiaj xws li tus twj kum, tus xib nywj, muaj tus dab zaj, muaj dab koom kuam, muaj dab poj ntxoog, muaj dab ntxaug no na. Thaum ub muaj tab sis tam sim no tsis pom muaj tas lawm na. Nco ntsoov hais tias nej nyob qhov twg los kuv yeej nco ntsoov nej thiab na. Kuv nco nco nej thiab na, nej tsis nco kuv ua kav liam na. Nej ib txhia muaj muaj nyiaj nplua nplua nuj nej tsis nco peb os na, peb nco nco nej thiab. Cov neeg ruam neeg muaj nyiaj nplua nuj ces tsis nco peb na. Cov neeg ruam ruam thiab siab phem phem ntse ntse los tsis nyiam yus na mog. Tus neeg tha mab daj nyob nyog li kuv no thiaj hlub kuv na. Tus neeg muaj nyiaj nplua nuj los tsis hlub nej na mog. Tus neeg txawj ntse los tsis hwm nej na. Tus neeg nyob li kuv no thiaj hwm nej na. Tus neeg txom nyem li kuv no thiaj nco nej xwb os na. Cov neeg muaj nyiaj nplua nuj txawj ntse los tsis hwm nej los tsis nco nej na. Kuv tus no txom txom nyem kuv cia hlub nej xwb na. Nej muaj kev nyuaj siab los cia li tuaj ntsib kuv, kuv mam qhia kev ua neej rau nej. Kuv tsis muaj nyiaj pub nej os. Kuv tsis muaj nyiaj pub nej na, kuv muaj tswv yim qhia rau nej ua neej na. Thov kom nej sawv daws rau txoj kev nyob kaj siab lug xwb, txhob nyuaj siab txhob kho siab. Leej twg muaj kev nyuaj siab npaum li cas los ua tib ua kom dhau nawb mog. Leej twg nim no kho kho siab los nim no txhob xav ntau yam nyob paj hlwb koj mob mob koj lub hlwb na. Txhob xav ntau yam nyob koj lub paj hlwb na mog. Ib hnub twg kuv ntsib nej, nej ntsib kuv peb mam li tham ua ke, kuv mam qhia kuv cov tswv yim rau nej ua neej. Kuv muaj 199 tswv yim nrog nej ua neej os na, qhia nej ua neej na. Tiam sis kuv hlub nej, tab sis nej ib txhia tsis hlub kuv na. Nej ib txhia tseem khaum kuv thiab no na, ib txhia tseem tsis nyiam kuv thiab na, ib txhia yeej ntxub kuv thiab no na mog. Zoo siab hnub no nyob ntawm no, thov kom nej sawv daws nyob kaj siab lug nawb mog, mus khwv nyiaj khwv kub kom tau txoj kev ntshaw nawb mog. Leej twg muaj peev xwm txawj ntse thiaj mus txog hub nyiaj hub kub na. Leej twg muaj peev xwm thiaj mus txog lub hom phiaj nawb mog. Leej twg txoj hmoo zoo thiaj tau nkauj sua siab ntev, tau nom ua txawj ntawv, ua thawj coj, siab ncaj ncees, txoj sia ntev, siab phem siab luv, nyob tsis ntev no nawb. Leej twg coj zoo ces txoj sia ntev thiab lub hwj, lub ntuj lub teb pab nyob tsis txawj tuag na. Tus neeg twg ua tsis ncaj tsis ncees rau lub ntiaj teb no lawm ces muaj kev khaum lawm ces nyob tsis ntev thiab nawb mog. Sib ntsib dua.